Lomaa Sou 15 zaang da'7 yiemc mingh taux 13 yiemc. Yie oix naaic taux mbuo naaic hnangv nor, yie naaic nyei waac bun mbuo ndaangc mbuo doqc hnangv nor, mbuo haih maaih lamh hnamv? Mbuo haih maaih lamh hnamv nyei fai? Se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh, mbuo gengh haih maaih zien maaih lamh hnamv nyei fai? Se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh oc. Yie sienx gorngv Ging-Sou njaaux mengh nyei oc. Hnangv ih hnoi hoc dauh nor, Tin-Hungh dongh bun mbuo maaih lamh hnamv. Cuotv liuz mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo maiv haih maaih zien maaih lamh hnamv oc. Mbuo maaih minc zinh nyei maaih lamh hnamv, mv baac mbuo mv gengh maaih zien maaih lamh hnamv. Weic naaiv mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv liuz, dangh mbuo mangc taux maaih lamh hnamv wuov joux waac nyei eix leiz. Mbuo mv daan gorngv maaih lamh hnamv nyei eix leiz hnangv oc, weic haaix nyungc mbuo dauh dauh mienh, laanh laanh mienh oix zuqc maaih lamh hnamv? Haaix dauh bun mbuo maaih lamh hnamv? Maaih lamh hnamv duqv zipv liuz Tin-Hungh nyei maaih lamh hnamv naaic, mbuo hnangv haaix nor zoux nyei mienh? Mbuo oix zuqc hnangv nor mangc taux naaic mangc muonc nyei oc. Mv baac ndaangc mbuo naaic mbuo doqc Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv gorngv weic haaix nyungc Tin-Hungh dongh bun mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh Tin-Hungh. Hnangv naaic da'7 yiemc, laanh oix zuqc zipv laanh hnangv Giduc zipv meih mbuo nor, weic bun meih mbuo ceng Tin-Hungh. Yie mbuox meih mbuo, Yesu benx Yiutai Mienh nyei bou weic bun Tin-Hungh caux Yiutai Mienh nyei ong-taaix-ngaeqv laengz liuz wuov deix waac cuotv daaih zien. Ninh hnangv naaiv nor zoux biux mengh Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei. Yesu yaac bun Janx ceng Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, Hnangv naaic, yie oix yiem Janx nyei mbu'ndongx ceng meih. Yie oix baaux nzung ceng meih nyei mbuox. Da'10 yiemc. Ging-Sou yaac gorngv, Janx aah! Meih mbuo oix zuqc caux Tin-Hungh nyei baeqc fingx lomh nzoih njien-youh. Ging-Sou aengx maaih joux waac gorngv, Maanc fingx Janx aah! Oix zuqc ceng Tin-Hungh. Lungh ndiev mienh aah! Oix zuqc ceng Tin-Hungh. I^saa^yaa yaac gorngv, Maaih dauh Jetc^si nyei douh zong nyei fun-faqv. Ninh oix cuotv daaih gunv maanc fingx Janx. Janx ziouc weic ninh maaih lamh hnamv dorngx aqv. Tov Tin-Hungh, dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh, bun meih mbuo maaih njien-youh yaac maaih baengh orn taux daauh, weic zuqc meih mbuo sienx ninh. Hnangv naaic Singx Lingh nyei qaqv ziouc bun meih mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv. Mbuo haih maaih lamh hnamv se gorngv mbuo maiv maaih Tin-Hungh nyei fai? Yie sienx gorngv mbuo maiv lamh hnamv se gorngv mbuo maiv maaih Tin-Hungh. Tin-Hungh dongh bun mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh oc. Mbuo juangc jienv daux gaux hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo gengh maaih zien maaih lamh hnamv, maaih hope, weic zuqc Ziouv benx yie mbuo nyei maaih lamh hnamv. Ziouv bun yie mbuo maaih lamh hnamv. Yie mbuo nyei maengc ziex nzunc yiem naaiv baamh gen, baamh mienh mangc zungv maiv lamh hnamv. Mv baac Ziouv nyei bun yie mbuo maaih lamh hnamv, yie mbuo sienx dingc. Mv gunv gorngv ih zanc yie mbuo mv duqv nyei, mv baac maaih norm ziangh hoc yie mbuo oix duqv dongh Ziouv laengz jienv nyungc. Weic naaiv yie mbuo ziangh yie mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen, yie mbuo se daaih haih ziangh duqv. Yie mbuo yaac hiuv duqv gorngv yie mbuo maaih lamh hnamv. Mv gunv yie mbuo buangh zuqc nyei, yie mbuo haih diev duqv weic zuqc yie mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv ziex nzunc yie mbuo nyei maengc yie mbuo buangh zuqc nyei, yie mbuo gengh hnamv zaaic, yie mbuo haih diev duqv. Mv baac yie mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv bun nyei, bun yie mbuo maaih lamh hnamv nyei, yie mbuo haih diev duqv yietc hnoi jiex hnoi. Lungh muonz zanc diev jienv hnangv Janx nyei waac gorngv, lungh muonz zanc yie mbuo m'zing mueic zuqc liouc cuotv. Mv baac lungh ndorm zanc yie mbuo haih njiec, weic zuqc Ziouv bun yie mbuo maaih orn-lorqc, bun yie mbuo maaih lamh hnamv. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Cuotv liuz naaic, Zaangc Diex, yie mbuo maiv haih zorqv yie mbuo nyei hope fai yie mbuo maaih lamh hnamv bun diuh nyungc. Nyungc-nyungc yiem naaiv haih jiex nzengc. Nduqc nyungc Ziouv hnangv maiv haih jiex caux Ziouv nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo maaih lamh hnamv, zien-zien nyei lamh hnamv. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Gorngv taux maaih lamh hnamv oc, yie bun mbuo bieqc hnyouv, mbuo naaic maiv haih maaih zien maaih lamh hnamv fai maaih hope cuotv liuz mbuo maaih Tin-Hungh. Tin-Hungh dongh bun mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh. Yie ndaangc jiez gorn yie bun nyungc zeiv mbuo. Yie gorngv taux i nyungc nyungc zeiv bun mbuo mangc, gorngv taux maaih lamh hnamv wuov joux waac, liuz yie aengx gorngv taux maaih lamh hnamv nyei eix leiz. Hnangv m'sieqv dorn maaih gu'nguaaz nor, maaih lamh hnamv naaic hnangv nor. Hnangv m'sieqv dorn maaih gu'nguaaz nor, maaih lamh hnamv naaic hnangv nor. Mv gunv ninh maaih jienv gu'nguaaz naaic maaih ziex nyungc baengc, maaih jienv gu'nguaaz naaic zuqc buangh zuqc ziex nyungc kouv. Maaih deix maaih jienv gu'nguaaz maaih ga'naaiv congx zuqc yaac lov, maaih deix diev mv duqv, maaih deix naaic kouv gorx nyanc nyanc mv duqv, kouv ziex nyungc baengc oc. Mv baac ninh mbuo hnamv jienv gorngv, hiuv duqv gorngv dangh yungz gu'nguaaz yaac kouv ziex nyungc. Mv baac ninh mbuo maaih lamh hnamv, ninh mbuo gorngv, O, aav daaih yie duqv wuov dauh gu'nguaaz, daaih yie duqv wuov dauh gu'nguaaz. Ninh mbuo diev jienv, diev jienv hiuv duqv gorngv oc, maaih lamh hnamv naaic hnangv nor, hiuv duqv dingc gorngv ninh mbuo maaih wuov dauh gu'nguaaz naaiv, ninh mbuo ndongc haaix yaac duqv aqv. Zaih dangh nziouv zanc hnangv ninh mbuo yungz duqv wuov dauh gu'nguaaz, so diev ndongc haaix kouv baac diev duqv 5 hlaax nyieqc, 6 hlaax nyieqc, 7 hlaax nyieqc. Ninh mbuo diev jienv gorngv, O, 6 hlaax nyieqc naaiv duqv aqv. So haih diev duqv. Mbuo mv nyungc lamh hnamv naaiv yaac hnangv nor oc. Mv daaih hnangv m'sieqv dorn maaih gu'nguaaz nor, ninh duqv, ninh diev jienv, diev jienv, diev jienv, mv gunv buangh zuqc haaix nyungc baac, liuz dangh duqv gu'nguaaz daaih, mv gunv ndongc haaix kouv baac meih hlorpv mingh bun ninh, ninh njiec njiec nyei a'hneiv gorx. Mv maaih haaix dauh zoux maa mienh oc, ndongc haaix diev kouv, mv gunv maaih ziangh hoc ndongc haaix kouv, yungz ziangh hoc ndongc haaix kouv baac duqv gu'nguaaz daaih hlorpv jienv a'hneiv gorx mv fungc aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic hnangv nor nyei. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, mv gunv mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc ndongc haaix kouv baac, weic zuqc mbuo hiuv duqv dingc gorngv mbuo diev jienv, mbuo diev jienv, diev jienv. Zuov taux Yesu daaih nyei ziangh hoc oc, mbuo nyei sin duqv goiv yienc fai mbuo nzuonx seix ziangh hoc mbuo duqv buangh mbuo nyei Ziouv. Mbuo gengh maaih lamh hnamv gorngv, yie daic dongh ndaangc Yesu daaih fai Yesu daaih ziangh hoc yie sin duqv goiv yienc fai yie gengh maaih lamh hnamv gorngv maaih norm ziangh hoc duqv caux mbuo nyei Ziouv yiem aqv. Hnangv nor, gorngv taux gorngv maaih yungz gu'nguaaz nor, maaih deix gorngv yie mv zeiz sieqv dorn, yie mv bieqc hnyouv meih gorngv haaix nyungc. Hnangv naaiv gorngv taux zoux tax nyei jauv maah. Zoux tax oc, hnangv gorngv ih hnyangx yietc hnyangx hnyangx naaic mbuo zuqc zoux income tax wuov, mbuo zuqc zoux siou nzou naaiv oc, mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo mingh fill liuz form, mingh heuc Janx tengx mbuo zoux liuz tax oc, zoux liuz siou nzou nyei sou. Mbuo hiuv duqv dingc gorngv mbuo duqv nyaanh nzuonx aqv. Mv baac mbuo mv gengh hiuv duqv dingc gorngv hnangv hnoi mbuo duqv nzuonx oc, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo duqv mbu'ziex mbu'ziex nzuonx. Mbuo gengh hiuv duqv dingc gorngv mbuo duqv oc. Liuz nor mbuo zuov jienv, mv gunv nyei ziangh hoc haaix aqc, mv baac mbuo zuov jienv yietc hnoi mingh koi nzunc fienx, hnoi koi nzunc fienx fai, mv baac mbuo zuov jienv gorngv mbuo hiuv duqv dingc gorngv mbuo gengh duqv aqv. Mbuo hiuv dingc gorngv mbuo duqv aqv nyei. Maaih lamh hnamv naaic hnangv nor. Yesu laengz nyei waac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, maaih hnoi mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem. Ninh gorngv, Yie mingh mbenc dorngx liuc leiz ziangx dorngx daaih dorh mbuo mingh caux yie yiem. Mbuo hiuv duqv dingc gorngv mbuo duqv mingh caux ninh yiem aqv. Mv baac dongh yiem mbuo nyei mbu'ndongx nyei ziangh hoc, mbuo zuov jienv, mbuo diev jienv, mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh. Mbuo diev jienv, da'hnangv mbuo diev hnangv sieqv dorn diev nor, ninh maaih gu'nguaaz maaih norm ziangh hoc zuqc yungz aqv. Da'hnangv mbuo zoux liuz tax oc, maaih norm ziangh hoc mbuo duqv mbuo nyaanh nzuonx, mv baac mbuo diev jienv zuov jienv. Mbuo hiuv duqv dingc aqv, hiuv duqv dingc mbuo duqv aqv, mv baac mbuo zuqc zuov. Fih hnangv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo maaih lamh hnamv, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv. Yie gorngv deix i nyungc zeiv liuz, maaih lamh hnamv nyei eix leiz naaic haaix nyungc? Ging-Sou nyei maaih lamh hnamv naaic hnangv nor, mbuo mienh naaic mbuo gorngv maaih lamh hnamv nyei eix leiz wuov joux waac naaic maaih gengh zien maaih hnyouv oc. Hnyouv oix fai hnyouv hnamv taux, hnyouv oix longc fai hnyouv oix duqv fai yiem wuov ndaangc nyei jauv. Mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv, maaih lamh hnamv naaiv gorngv, yie nyei hnyouv oix duqv fai hnyouv hanc, hnyouv oix duqv longx nyei sic yiem wuov ndaangc, dongh mv gaengh cuotv mv baac nyei hnyouv oix duqv longx nyei sic hnangv nor. Mv baac Ging-Sou nyei eix leiz naaic aengx gauh ndo naaic. Mbuo mienh nyei eix leiz naaiv hnangv nor hnangv, mv baac Ging-Sou nyei eix leiz gauh ndo. Ging-Sou naaic maaih lamh hnamv wuov joux waac naaic yiem Ging-Sou naaic maaih eix leiz gorngv hiuv dingc. Hiuv dingc gorngv mbuo oix duqv aqv oc. Hiuv dingc gorngv oix duqv aqv, mv baac mbuo maiv gaengh duqv zipv. Hiuv dingc mbuo duqv nyei, mv baac mbuo mv gaengh duqv zipv oc. Hnangv yie gorngv nor, hiuv dingc gorngv mbuo oix duqv mv dauh gu'nguaaz oc, mv baac mbuo mv gaengh duqv horpc. Mbuo haiz ninh ndiqv mbuo nyei ga'sie, mv baac mv gaengh duqv horpc cuotv ga'nyiec. Mbuo hiuv dingc gorngv mbuo oix duqv nyaanh nzuonx oc, mbuo zoux liuz naaiv mbuo nyei siou nzou sou liuz, mbuo duqv nzuonx aqv, mv baac mbuo mv gaengh duqv zipv, mv baac mbuo hiuv duqv dingc gorngv mbuo duqv aqv. Sienx Tin-Hungh mienh aah, maaih lamh hnamv wuov joux waac hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh bun mbuo maaih lamh hnamv laaix hnangv nor. Mbuo hiuv duqv dingc mbuo duqv ziangx aqv, mv baac mbuo corc mv gaengh duqv zipv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, mbuo hiuv duqv dingc gorngv mbuo duqv mingh tin-dorngh aqv, mv baac mbuo mv gaengh duqv mingh. Mbuo hiuv duqv dingc gorngv nqa'haav mbuo duqv ziex nyungc zingh nyeic, ih zanc mbuo duqv nyei oc, mv baac nqa'haav aengx duqv nyei, mv baac mbuo mv gaengh duqv. Eix leiz naaic hnangv nor. Maaih lamh hnamv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Hiuv duqv dingc aqv, hiuv duqv dingc aqv, mv baac mbuo mv gaengh duqv zipv hnangv. Mv baac Yesu zoux mbuo nyei fai Yesu bun mbuo maaih lamh hnamv. Yesu zoux mbuo nyei dingc fai bun mbuo lamh hnamv oc, hnangv gorngv yienx fai oc, nqaapv jienv yienx bun mbuo oix duqv. Singx Lingh oc, yiem E^fe^so Sou Baulo gorngv Singx Lingh hnangv nqaapv jienv yienx nor, bun mbuo oix duqv hnangv njiec dingc nor. Ninh gorngv oc, mbuo jangx duqv haic, Yesu bun mbuo lamh hnamv oc, weic zuqc haaix nyungc? Yesu gorngv mbuox mbuo, dongh Yesu yiem baamh gen ziouc ninh gorngv, haaix dauh maaih haaix nyungc kouv naanc, haaix dauh maaih haaix nyungc youh nzauh, haaix dauh maaih haaix nyungc kouv, nyiex haaix nyungc hniev, daaih hitv kuonx yiem ninh oc. Weic naaiv ih zanc oc, mbuo hitv kuonx nyei hnoi, mbuo daaih hitv yiem Yesu. Ninh eix leiz naaic hnangv nor nyei. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo haih duqv hitv, mbuo haih duqv maaih lamh hnamv, weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu, mbuo haih tutv njiec yiem Yesu. Ih zanc mbuo maaih haaix nyungc mbuo haih mingh mbuox Yesu, caux Yesu jiu tong. Weic naaiv oc, mbuo zien maaih lamh hnamv. Mbuo maiv haih maaih lamh hnamv cuotv liuz se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh. Camv nyei oc, wuov nzunc hnoi nor, mbuo laanh laanh mienh, dauh dauh mienh qiemx zuqc maaih lamh hnamv. Da'nyeic nyungc yie gorngv taux naaic, dauh dauh mienh fai laanh laanh mienh qiemx zuqc maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc yaac mbuo oix zuqc maaih nyungc maaih lamh hnamv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo yaac zuqc maaih lamh hnamv. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo oix zuqc maaih lamh hnamv. Dauh dauh mienh oix zuqc maaih lamh hnamv. Nor mv baac liuz mbuo zuqc gorngv weic haaix nyungc yie maaih lamh hnamv. Maaih deix mienh weic ninh mbuo nyei fu'jueiv ninh mbuo maaih lamh hnamv. Maaih deix mienh weic zuqc ninh mbuo maaih nyei ninh mbuo maaih lamh hnamv. Weic zuqc maaih deix mienh maaih gong bun ninh mbuo maaih lamh hnamv. Maaih deix maaih nyei ziex nyungc weic bun ninh mbuo maaih lamh hnamv. Mv baac yie oix naaic gaax mbuo oc, mbuo weic haaix nyungc bun mbuo maaih lamh hnamv? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo weic haaix nyungc bun mbuo maaih lamh hnamv? Mbuo horpc zuqc gorngv weic Yesu. Ging-Sou ninh gorngv yiem wuov Ko^lin^to Sou, ninh gorngv dauh dauh mienh oix zuqc maaih lamh hnamv oc. Zoux ndeic zoux gong nyei mienh oix zuqc maaih lamh hnamv. Nyungc zeiv oc, se gorngv mbuo mingh zoux gong mbuo mv duqv nyaanh nor ni, mbuo maaih lamh hnamv fai oc? Yie hiuv duqv nyei oc, mbuo dauh dauh mienh mbuo zoux gong mienh aah, haaix dauh mienh mv hiuv duqv gorngv hnangv hnoi mbuo duqv nyaanh oc. Taux mbuo duqv nyaanh mbuo hiuv duqv nyei, se gorngv mbuo hnangv hnoi yie duqv nyaanh loh. Ging-Sou ninh gorngv laih lingh nyei mienh caux mborqv mbiauh nyei mienh se maaih lamh hnamv oix duqv ninh mbuo zoux nyei buonc. Naaiv yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 9 zaang 10 yiemc ninh gorngv, zoux ndeic nyei mienh zungv oix zuqc maaih lamh hnamv oc. Mbuo zuqc maaih lamh hnamv weic zuqc haaix nyungc? Yie zoux gong kouv gorx ih hnoi oc, mv baac taux วันที่ haaix nyungc hnoi, taux norm hnoi yie duqv nyaanh aqv. Zoux bun yie haih diev duqv maaih lamh zoux jienv mingh, ih hnoi zoux jienv mingh. Zoux ndeic zoux gong nyei mienh zungv oix zuqc maaih lamh hnamv. Daaih hnangv nor, zouv hnaangx mienh oix zuqc maaih lamh hnamv oc. Mbuo zoux hnaangx nyei ziangh hoc mbuo hnamv nyei oc, zoux gong nzuonx daaih aengx mingh zouv lai hnaangx oc, uix hmuangv doic, mv baac mbuo gorngv, o, zoux daaih kouv gorx, mv baac mbuo gorngv dangh mbuo duqv nyanc aqv, mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo zuqc maaih lamh hnamv oc. Dauh dauh mienh se gorngv mbuo maiv lamh hnamv nor, mbuo maiv haih ziangh mbuo nyei maengc. Mv baac maaih ziex dauh ninh mbuo maiv maaih zien maaih lamh hnamv wuov nyungc. Yie naaic gaax mbuo oc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, sienx Tin-Hungh mienh zien-zien maaih lamh hnamv oix zuqc maaih Yesu. Cuotv liuz Yesu maiv maaih dorngx bun mbuo maaih lamh hnamv oc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv oc, yiem I^saa^yaa ninh gorngv, Janx ziouc maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc Yesu. I^saa^yaa gorngv oc, maaih dauh Jetc^si nyei douh zong nyei fun-faqv, naaiv se Yesu oc, bun mbuo oc maaih lamh hnamv dorngx. Ninh gorngv Janx ziouc maaih lamh hnamv dorngx naaic mbuo oc, bun mbuo caux jienv Janx maaih lamh hnamv dorngx. Weic naaiv Baulo gorngv, Tov Tin-Hungh dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh, bun meih mbuo maaih njien-youh yaac maaih baengh orn taux daauh, weic zuqc meih mbuo sienx ninh. Mbuo oix maaih lamh hnamv dorngx, mbuo zuqc sienx Yesu. Hnangv naaic Singx Lingh nyei qaqv ziouc bun meih mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv. Camv nyei oc, mbuo nyei maengc maiv lamh hnamv dorngx, mbuo laaic duqv mbuo haih hnamv naaiv, haih hnamv naaiv, haih hnamv nyungc-nyungc jiex nzengc. Mbuo nyei zien maaih lamh hnamv naaic zuqc maaih Yesu. Weic naaiv oc, yiem Ging-Sou ninh gorngv, Janx nyei waac ninh gorngv, Yie maaih lamh hnamv se weic Ziouv. Yie maaih lamh hnamv se yiem Ziouv. Yie maaih lamh hnamv se yiem Ziouv nyei waac. Mv deix naaiv mbuo mangc Singx Nzung Sou 39 zaang 7 yiemc, Singx Nzung Sou 71 zaang 5 yiemc, Singx Nzung Sou 130 zaang 7 yiemc. Yie maaih lamh hnamv se yiem Yesu. Yie maaih lamh hnamv se yiem Tin-Hungh. Yie maaih lamh hnamv se yiem Tin-Hungh nyei waac. Ziouv nyei waac bun yie maaih lamh hnamv. Singx Nzung Sou 130 zaang 5 yiemc. Tin-Hungh nyei waac bun mbuo maaih lamh hnamv. Weic naaiv mbuo buangh zuqc nzauh nyei sic, buangh zuqc naanc zingh sic, mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh nyei waac bun mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, dauh dauh mv sienx nyei mienh, dauh dauh oix zuqc qiemx zuqc maaih lamh hnamv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh nyei waac. Weic mbuo sienx oc, mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv, mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo bungx laangc dongh Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, weic ninh zoux nyei gong zuoqc mbuo, maaiz mbuo nzuonx daaih. Mbuo sienx kaux ninh zoux nyei gong, mbuo zipv ninh daaih zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo maaih lamh hnamv. Mv gunv gorngv ih zanc nyei ziangh hoc, minc zinh nyei ziangh hoc, mbuo mangc buatc nyei ziangh hoc oc, mbuo buatc haaix gengh maiv lamh hnamv, mbuo buatc mbuo nyei maengc gengh maiv jauv cuotv, mbuo buatc mbuo nyei maengc gengh mv haih tong aqv. Mv baac mbuo haih hnamv duqv zaaic wuov zanc, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo daic ndaangc, mbuo daic oc, fai mbuo ndaangc, mbuo daic Tin-Hungh daaih. Mbuo daic oc, Ging-Sou gorngv haaix zanc qiex dangx mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh taux tin-dorngh. Mv daan hnangv oc, Ging-Sou ninh gorngv se gorngv Yesu daaih ziangh hoc mbuo nyei sin oix goiv yienc daaih mingh buangh ninh. So se gorngv Yesu daaih ndaangc mbuo daic oc, mbuo yaac duqv buangh ninh. Mbuo zuov jienv naaiv weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv gorx, weic naaiv mbuo haih diev duqv. Hnangv yie gorngv nor, mv gunv gorngv maaih jienv gu'nguaaz ziangh hoc ndongc haaix kouv baac, yungz gu'nguaaz nyei ziangh hoc ndongc haaix kouv baac, duqv gu'nguaaz daaih haaix dauh a'hneiv gorx horpc jienv. Maaih deix naaic zungv haih daic nyei mv baac a'hneiv gorx qam jienv gu'nguaaz, weic zuqc gu'nguaaz, duqv gu'nguaaz naaiv bun ninh mbuo buangv hnyouv fih hnangv nyei. Yiem naaiv baamh gen mbuo buangh zuqc ziex nyungc kouv gorx. Mv baac mbuo duqv buangh Yesu nyei ziangh hoc, nyungc-nyungc mbuo diev nyei, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei oc, zic nzengc bun mbuo. weic bun mbuo duqv buangh, duqv caux Yesu hmien doix hmien, duqv buoqc zaangc ninh, duqv caux ninh yiem oc. Naaiv bun mbuo buangv hnyouv buangv eix, maaih lamh hnamv. Da'faam nyungc yie gorngv taux gorngv haaix dauh bun mbuo maaih zien maaih lamh hnamv. Bun mbuo maaih zien maaih lamh hnamv fai oc, bun mbuo maaih hope oc, the giver of hope. Haaix dauh bun mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh? Zien maaih lamh hnamv oc. Hnangv jiex gorngv nor maaih deix naaic ninh mbuo laaic duqv fu'jueiv zien nyei oc, fu'jueiv haih tengx duqv ziex nyungc mbuo. Mv baac mbuo nyei fu'jueiv yaac maaih haih jiex nyei oc. Domh mienh fai ni, ga'naaiv fai ni, nyungc-nyungc haih jiex nzengc. Sorng mbuo maaih mbuo hiuv duqv nyei oc, hnangv jiex daaih norm leiz-baaix oc, nyei hitv mv zoux gong, janx daaih duqv buo nzunc aqv, mv baac mv haih zorc mv longx, nyauv daaih ziex nyungc nyei oc. Liuz wuov zanc mv daan hnangv, zuqc zoux nyungc zoux nyungc, zoux gau ga'naaiv oc, cenv ziex nyungc nyei, cenv gau buoz-ndoqv mun nzengc. Zoux jienv hnamv aqv, deix ga'naaiv nor, laaic duqv tengx duqv mbuo, naaiv zuqc daaih mbuo zoux ninh mbuo bou maa naaiv. Hnamv taux naaiv, nyungc-nyungc mbuo maaih hnangv nor, nyungc-nyungc mbuo maaih naaic zoux mingh zoux daaih mbuo zoux ninh mbuo bou aqv, zorngv mbuo mv faix fim nor. Mv baac haaix nyungc gengh zien bun yie maaih lamh hnamv? Haaix nyungc, haaix dauh bun yie gengh maaih lamh hnamv oc? Mbuo laaic duqv gorngv maaih dorngx yiem, dauh dauh qiemx zuqc biauv nyei oc. Mv baac biauv mv zeiz bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo jangx duqv zinh ndaangc mbuo zoux nyei oc. Mbuo maaih doic oc, doic yaac mv zeiz gorngv zien mbuo maaih, mbuo qiemx zuqc doic yaac mv baac mv zeiz gorngv gengh bun mbuo maaih zien maaih lamh hnamv. Nor gong ziex nyungc haaix nyungc mv baac oc, mv zeiz bun mbuo maaih zien maaih lamh hnamv. Bun mbuo maaih zien maaih lamh hnamv wuov dauh se Tin-Hungh. Tin-Hungh se bun mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh. Weic naaiv ninh gorngv, tov Tin-Hungh dongh bun mbuo maaih lamh hnamv. Tov Tin-Hungh dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv oc. Mv maaih haaix dauh haih bun mbuo maaih lamh hnamv nyei. Naaiv ninh gorngv leiz naaic, mv zeiz mbuo hmuangv doic, mbuo qiemx zuqc deix zungv qiemx zuqc nyei oc, mv baac zien maaih lamh hnamv naaic, Tin-Hungh ganh nduqc dauh haih bun hnangv. Weic naaiv oc, mbuo laaic duqv gorngv, ziex nzunc mbuo laaic gorngv dauh mienh bun mbuo maaih lamh hnamv haaix nor, mbuo bun mbuo nyei maaih lamh hnamv ninh, o, laaic duqv ninh hnangv nor hnangv nor hnangv nor, dieh hnoi ninh mbienv hnyouv fai goiv hnyouv fai, bun mbuo za'naaic maiv lamh hnamv, hnyouv waaic nzengc. Mbuo nyei maaih lamh hnamv mbuo zuqc bun naaic, zuqc mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh hnangv. Baamh mienh maiv haih bun mbuo maaih zien maaih lamh hnamv. Mbuo mienh mv haih maaih zien maaih lamh hnamv oc, cuotv liuz mbuo maaih Tin-Hungh. Mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh. Cuotv liuz Tin-Hungh oc, mbuo mv maaih haih maaih zien maaih lamh hnamv. Mbuo nyei maengc, mbuo gorngv mbuo haiz mv maaih lamh hnamv niaa, mbuo nyei maengc haiz mv zic zinh niaa, mbuo nyei maengc haiz mv maaih eix leiz niaa, yie yietc hnoi haiz doh mv jiex yietc hnoi niaa. Weic zuqc meih maaih nyungc hnyouv oc, meih maaih nyungc hnamv, weic zuqc meih mv gaengh hiuv duqv zien maaih lamh hnamv. Weic zuqc meih mv gaengh bieqc hnyouv taux dongh bun maaih lamh hnamv wuov dauh Ziouv, dongh bun mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh Tin-Hungh. Zien maaih lamh hnamv naaic yiem Yesu daaih oc. Mv baac weic zuqc mbuo mv maaih zien maaih lamh hnamv, mbuo nyei maengc haiz mv maaih eix leiz. Mv gunv meih zoux haaix nyungc baac meih nyei maengc maaih eix leiz weic zuqc meih maaih Yesu Giduc, meih maaih Tin-Hungh. Meih hiuv duqv naaic jienv nyei, mv gunv meih zoux haaix nyungc baac naaiv caamx baav hnangv, meih zien naaic meih Tin-Hungh nyei gong. Meih zien naaic meih Tin-Hungh nyei bou oc. Mv gunv meih zoux nyei gong naaic haaix nyungc baac meih naaic zien-zien meih zoux Tin-Hungh nyei bou, meih hnangv nor hnamv oc. Nor meih nyei maengc bun meih maaih lamh hnamv. Camv nyei oc, mbuo ziex nzunc mbuo zungv horpc zuqc maaih lamh hnamv haic weic zuqc mbuo sienx Yesu nyei mienh oc. Mv baac mbuo hnamv zaic, mbuo hnamv piatv, hnamv pien mingh. Mbuo bieqc hnyouv dorngc laaic duqv dieh nyungc bun mbuo maaih lamh hnamv, mbuo lorz dorngc dieh nyungc. Mv baac zien maaih lamh hnamv mbuo zungv maaih mi'aqv oc, Yesu Giduc. Maaih lamh hnamv nyei mienh se zuqc hnangv nor. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh bun wuov nyungc maaih lamh hnamv nor, mbuo se hnangv haaix nor? Ninh gorngv taux naaiv bun mbuo mangc, ninh gorngv, tov Tin-Hungh bun mbuo dongh maaih lamh hnamv wuov dauh Tin-Hungh oc, bun mbuo maaih njien-youh yaac maaih baengh orn taux daauh. Weic zuqc meih mbuo sienx ninh, hnangv naaic Singx Lingh bun qaqv meih mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh bun nyungc maaih lamh hnamv oc, maaih nyungc hopv. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh bun wuov nyungc maaih lamh hnamv nor, da'yietv mbuo oix maaih oc, mbuo zuqc maaih njien-youh. Oix zuqc maaih njien-youh nyei maengc oc. Nyungc njien-youh nor mv zeiz gorngv meih maengc nongx nzengc, haaix nyungc nongx nzengc, haaix nyungc nongx nzengc yiem meih maengc nor meih maaih njien-youh. Mv zeiz, nyungc nor meih maaih njien-youh, meih maaih joy. Meih maaih joy, meih maaih orn-lorqc, meih maaih hnyouv dongh mienh mangc nor mv bieqc hnyouv oc. Ga'nyiec mienh mangc naaic zoux hnyouv ga'naaiv, meih naaic haaix jangx zoux hnyouv ga'naaiv hnangv naaic, maaih orn-lorqc, buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc ziex nyungc kouv, buangh zuqc ziex nyungc baengc, yaac ndongc naaic maaih orn-lorqc. O, weic zuqc yie hiuv duqv gorngv nyei sin naaiv mv lauh zuqc daic aqv, mv baac yie duqv caux Tin-Hungh yiem. Yie hiuv duqv camv dauh deix oc, Janx aah. Se gorngv meih mbuo, mbuo hiuv duqv doic camv nor, mbuo hiuv duqv oc, mbuo mienh naaiv zoqc nyei, mv baac Janx naaic ninh mbuo maaih camv nyei, ninh mbuo maaih cancer. Cancer naaic ninh mbuo mv lauh daic oc. Janx gorngv ninh mbuo maaih i buo norm leiz-baaix daic aqv. Maaih i buo norm leiz-baaix nor maaih zuqc nzuonx seix, maaih zoux hnyouv gunv zoux, gorngv hnyouv gunv gorngv aqv, weic zuqc meih maaih nyungc baengc buangv nzengc meih sin. Maaih dauh Janx naaic ninh gorngv taux oc, jiez gorn yiem ninh zaux hnangv, mv baac liemh nqa'haav faaux taux ninh nqorngv-famv. Mv baac liemh mienh naaic taux ninh, ninh gorngv hnangv nor, ninh gorngv ninh maaih orn-lorqc nyei. Buatc ninh nor mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh maaih baengc, Weic zuqc ninh maaih orn-lorqc nyei, meih hiuv duqv ninh gorngv yiem naaiv camx baav hnangv. Ih zanc diev kouv ninh jangx taux ninh hmuangv doic nyei, mv baac ninh hiuv duqv ninh maaih orn-lorqc weic zuqc ninh hiuv duqv ninh zungv caux ninh Ziouv yiem yietc liuz. Mbuo maaih Tin-Hungh bun nyei naaiv nyungc maaih lamh hnamv oc, nor mbuo gengh maaih orn-lorqc, maaih njien-youh dongh mienh mangc mv buatc nyei, yiem gu'nyuoz hnyouv liouc cuotv nyei njien-youh, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo yiem gu'nyuoz hnyouv nyei njien-youh. Da'nyeic nyungc mbuo yaac maaih naaiv nyungc baengh orn oc. Naaiv nyungc baengh orn naaiv mbuo caux Tin-Hungh duqv horpc hnyouv. Mbuo mv zuqc dingc zuiz aqv, weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu, mbuo caux Zaangc Diex duqv horpc hnyouv, mbuo maaih baengh orn, mbuo mv zuqc dingc zuiz. Naaiv nyungc baengh orn nor mbuo yaac hnamv zaaic. Cuotv liuz mbuo duqv Tin-Hungh nyei baengh orn, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo maaih njien-youh, mbuo maaih baengh orn. Mbuo nyei sic yiem baamh gen mbuo buangh zuqc ziex nyungc oc, mv baac yiem mbuo nyei hnyouv mienh mangc mv buatc nyei, mbuo duqv zipv Tin-Hungh weic hnangv nor. Da'faam nyungc oc, mbuo yaac haih diev duqv. Sortv mbuo maaih naaiv nyungc maaih lamh hnamv nor, mbuo yaac haih diev duqv oc. Mv daan diev duqv hnangv, yiem 15 zaang da'feix yiemc ninh gorngv taux oc. 15 zaang da'feix yiemc ninh gorngv taux mbuo haih diev duqv. Ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Loz-hnoi fiev jienv Ging-Sou yietc zungv waac se fiev daaih njaaux mbuo, weic bun mbuo maaih noic yaac kuinx mbuo, mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo maaih noic diev duqv oc, yaac orn mbuo nyei hnyouv dongh mbuo buangh zuqc nyei. Tin-Hungh nyei waac naaiv hnangv nor zoux oc. Mv gunv meih maengc buangh zuqc haaix nyungc oc, mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu. Mbuo haih diev duqv weic zuqc Tin-Hungh nyei waac njaaux jienv mbuo, kuinx jienv mbuo gorngv zinh ndaangc mienh mv baac buangh zuqc hnangv nor. Mbuo mangc gaax Apc^laa^ham buangh zuqc hnangv nor, mbuo mangc gaax I^sakc buangh zuqc, mangc gaax Yaakopv, mbuo mangc gaax Baulo buangh zuqc nyei sic, mangc gaax sai-gorx ziex dauh mienh buangh zuqc nyei sic. Ninh mbuo buangh zuqc nyei mv baac ninh mbuo sienx wuonv Tin-Hungh nyei, ninh mbuo maaih lamh hnamv, ninh mbuo sienx wuonv taux daauh. Mbuo oix zuqc hnangv nor, orn taux mbuo, donv taux mbuo, bun mbuo sienx wuonv Tin-Hungh. Mv daan naaiv bun mbuo hnangv, mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo duqv zipv oc, duqv zipv mv nyungc maaih lamh hnamv naaiv. Mv daan gorngv mbuo maaih orn-lorqc, mbuo maaih baengh orn, mbuo duqv haih diev duqv orn mbuo hnyouv hnangv, mv baac mbuo haih maaih duqv Ging-Sou ninh gorngv yiem Singx Nzung Sou 146 zaang da'hmz yiemc caux Ye^le^mi Sou 17 zaang da'cietv yiemc ninh gorngv, gengh ndongc haaix orn-lorqc nyei mienh, ndongc haaix a'hneiv mienh, se gorngv mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu. Se gorngv mbuo maaih lamh hnamv nyei mienh aah, mbuo ndongc haaix maaih njien-youh a'hneiv nyei mienh. Ziex nzunc oc, yie gorngv oc, mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc baac, mbuo laaic duqv biauv bun mbuo orn-lorqc fai oc, mbuo maaih biauv daaih nor, ziex nyungc waaic, ziex nyungc waaic kouv gorngv bun mbuo oc, hoic ziex nyungc mbuo. Mbuo laaic duqv gorngv duqv norm cie daaih tengx duqv mbuo fai duqv norm cie daaih maaih nyungc maaih nyungc ziex nyungc nyauv hoic mbuo. Hnangv wuov zanc yie haiz nyei youz gorngv nor, maaih dauh mienh ninh maaih maaz oc, maaih dauh dauh maaz hnangv, maaz tiux cuotv, mingh tiux cuotv ninh laatc mingh. O, gorqv-fiqv gorngv dauh maaz mv fungc aqv, gengh nduqc dauh maaz hnangv yaac biaux mingh, mbuo gengh nzauh kouv aqv. Mv lauh hnangv dauh maaz dorh jienv guanh hieh maaz nzuonx daaih oc. Wuov, gengh nongx gorx, gengh nongx gorx, duqv mv nzengc mv deix zungv maaz daaih. Liuz hnangv heuc ninh dorn mingh njaaux mv deix hieh maaz daaih bun mienh haih geh mingh gorngv ninh dorn aengx ndorpc zaux nauv, laaic duqv duqv fuqv aqv, yaac aengx hoic zuqc ninh ganh dorn zaux aqv. Si mbuo nyei maengc, sienx Tin-Hungh mienh maengc naaic, se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nor, mbuo buatc mv deix faaux faaux njiec njiec, faaux faaux njiec njiec nyei oc, yietc sic buatc nongx, yietc sic buatc waaic, yietc sic buatc ziex nyungc, bun mbuo namx hnyouv, bun mbuo tuix bouc, bun mbuo mv maaih orn-lorqc, bun mbuo mv maaih baengh orn, bun mbuo mv haih diev duqv, bun mbuo haih tuix bouc. Mv baac se gorngv mbuo maaih zien Tin-Hungh nyungc maaih lamh hnamv oc, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac, mbuo maaih lamh hnamv se yiem Yesu. Mv zeiz maaih lamh hnamv yiem nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei. Mbuo jangx duqv nyei haah, Ging-Sou ninh gorngv taux ninh gorngv, yiem Tidatc Sou da'faam zaang ninh gorngv, weic zuqc Yesu oc bun mbuo maaih buonc. Weic zuqc Yesu bun mbuo maaih buonc oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Tidatc Sou naaic hnangv gorngv, Tidatc Sou da'faam zaang, ninh hnangv nor gorngv taux bun mbuo mangc taux Tidatc Sou da'faam zaang da'cietv yiemc ninh hnangv nor gorngv. Yie doqc muonc bun mbuo mangc ninh hnangv nor gorngv, da'cietv yiemc ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, Ziouv bun mbuo weic ninh nyei en haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yaac duqv zipv yietc liuz nyei maengc, dongh mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo gengh maaih lamh hnamv gorx, weic zuqc mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo mv hnamv taux ih zanc nyei aqv, kouv deix mv gunv hnangv nor baac mbuo diev jienv. Hnangv Ging-Sou ninh gorngv nor, lungh muonz zanc zingh mueic liouc cuotv, mv baac lungh ndorm zanc mbuo haih njiec, haih maaih orn-lorqc, haih maaih njien-youh, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv oc, Yesu corc gunv jienv nyungc-nyungc nyei. Lungh muonz zanc hmuangx hoic mbuo, mv baac lungh hnoi zanc corc maaih mba'hnoi daaih tengx mbuo. Ging-Sou yiem Ko^lo^si Sou ninh gorngv Tin-Hungh yiem mbuo, benx mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx. Benx mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx weic zuqc Yesu bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo nyei dorngx mbuo yiem haaix oc? Mbuo nyei dorngx naaiv baamh gen mbuo mv yiem mv lauh, mbuo nyei biauv se yiem wuov tin-dorngh. Mv daan hnangv, mbuo qiemx zuqc Yesu gauh qiemx zuqc nyungc-nyungc nzengc. Hnangv nzung mbuo baaux nor, dauh dauh mienh nyei dorngx naaic mbuo naaiv, yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo yiem camx baav hnangv oc. Mbuo nyei dorngx naaic yiem tin-dorngh. Mbuo maaih hnoi mbuo duqv buatc Yesu nyei njang-laangc, mbuo duqv yiem ninh nyei nza'hmien. Hnangv mbuo mingh wuov ndiev mungv ndongc haaix go baac mbuo zueiz jienv cie ndongc haaix kouv mbuo diev duqv nyei, weic zuqc aav dangh mbuo buatc mbuo nyei muoz-doic biauv aqv. Mbuo buatc mbuo muoz-doic aqv. Mbuo hitv dangh baav you ndau, hitv kuonx zaamc. Naaiv baamh gen naaic hnangv nor. Mbuo duqv buatc, mbuo maaih lamh hnamv, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Yesu laengz jienv bun mbuo. Ih zanc mbuo diev kouv nyei, mbuo mv gaengh duqv zipv, mv baac maaih norm ziangh hoc mbuo gengh duqv zipv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, maaih lamh hnamv naaic hnangv nor. Ih zanc Yesu laengz jienv nyei, dih hnoi mbuo duqv caux ninh yiem. Ih zanc mbuo mv gaengh duqv yiem, mv baac maaih hnoi mbuo duqv. Yiem Yesu mbuo maaih lamh hnamv oc. Yiem Yesu mbuo maaih lamh hnamv yiem mbuo nyei maengc naaiv. Mv maaih haaix dauh, even mbuo i hmuangv oc, yie gorngv mbuox mbuo, even mbuo i hmuangv baac maaih ziangh hoc haih bun mbuo maiv lamh hnamv nyei. Mbuo nyei zien maaih lamh hnamv naaic yiem Yesu hnangv. Weic naaiv jienv jiex bun mbuo oc, mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu, mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu nyei waac, yiem Tin-Hungh nyei waac haih orn mbuo hnyouv. Ging-Sou ninh gorngv, naaiv yie oix orn daaih mbuo hnyouv. Ging-Sou ninh gorngv yiem Hipv^lu Sou 6 zaang 9 yiemc ninh gorngv, mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu, mbuo nyei lingh wuonh maaih lamh hnamv yiem Yesu. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nzangv nor. Nzangv naaic ninh bieqc taux wuov koiv-hlen daaih nor, ninh oix zuqc maaih norm ga'naaiv bungx njiec ga'ndiev ndau mingh, norm hieqv naaic bungx njiec ga'ndiev ndau mingh. Sorng norm hieqv yiem jienv ga'ndiev ndau wuonv nor, nziaaux buonc mingh buonc daaih mv baac nzangv corc yiem dingc nyei. Se gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo dorh mingh an dingc Yesu oc, mbuo dorh mbuo nyei mv diuh hieqv mingh kuangx jienv Yesu, mbuo mingh sienx Yesu, mbuo lorz Yesu oc, mv gunv mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen naaiv zuqc nziaaux buonc mingh buonc daaih mv baac, dongz mingh dongz daaih mv baac, mbuo nyei gorn-ndoqv se wuonv nyei kuangx jienv Yesu, kuangx jienv la'bieiv. Ninh gorngv naaic hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nyei hnamv naaic, mbuo maaih lamh hnamv naaic weic zuqc Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc mangc wuov ndaangc nyei jauv. Mbuo zuqc hoqc jiex daaih nyei jauv. Jiex daaih nyei jauv, mbuo zoux dorngc nyei jauv mbuo zuqc hoqc. Jiex daaih maaih ziex nyungc mbuo zuqc hoqc oc. Zinh ndaangc maaih ziex nyungc mbuo zoux, mbuo zuqc hoqc dongh jiex daaih nyei jauv. Mv baac mbuo zuqc mangc jienv wuov ndaangc taux Yesu oix daaih nyei ziangh hoc. Yesu daaih ziangh hoc fai mbuo nzuonx seix ziangh hoc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh gengh maaih lamh hnamv haic. Yie sienx gorngv, se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh, mbuo maiv lamh hnamv. Tin-Hungh dongh bun mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh. Weic naaiv oc, ih ndorm mbuo duqv bieqc hnyouv taux maaih lamh hnamv nyei eix leiz. Mbuo duqv bieqc hnyouv taux mv daaih gorngv maaih lamh hnamv hnangv, weic haaix nyungc dauh dauh mienh oix zuqc maaih lamh hnamv. Haaix dauh bun mbuo maaih lamh hnamv se Tin-Hungh, Ziouv Yesu Giduc caux ninh nyei kuv fienx. Mv daan hnangv, maaih lamh hnamv nyei mienh se maiv haaix nyungc cuotv daaih oc. Mbuo maaih orn-lorqc, maaih baengh orn, maaih diev duqv, maaih ziex nyungc weic zuqc mbuo duqv caux ninh yiem. Mbuo mangc taux wuov ndaangc nyei jauv, mbuo zuqc haih maaih lamh hnamv oc. Weic naaiv bun mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, maaih hnoi mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem. Yesu ninh laengz jienv ninh gorngv, Yie mingh mbenc dorngx, liuc leiz dorngx bun meih. Yie nzuonx daaih dorh meih. Se gorngv mv maaih, yie zungv mbuox meih. Yiem naaiv baamh gen nor, mbuo mv haih beiv taux dongh mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh. Mv gunv ih hnoi mbuo buangh zuqc haaix nyungc oc, fai jiex daaih nor leiz-baaix mbuo buangh zuqc haaix nyungc, yie sienx dingc gorngv oc, meih mbuo haih maaih zien maaih lamh hnamv weic zuqc Tin-Hungh, weic zuqc Yesu hnangv. Mv gunv haaix nyungc longx nyei sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc mv baac haih jiex nyei. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, biangh cuotv daaih nzueic gorx mv baac biangh haih yopv nyei. Miev cuotv daaih haaix nyungc miev haih daic nyei. Mv baac nduqc nyungc Tin-Hungh nyei waac caux Tin-Hungh maiv haih goiv yienc hnangv. Haaix nyungc jiex nzengc mv baac yietc diemv Tin-Hungh waac mv jiex oc. Mbuo juangc jienv naaic hnangv nor mbuo daux gaux. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Kungx nduqc dauh Ziouv hnangv bun yie mbuo maaih lamh hnamv. Kungx nduqc dauh Ziouv hnangv bun yie mbuo maaih zien maaih lamh hnamv. Ziex nzunc yie mbuo dorh yie mbuo nyei hopv, dorh yie mbuo maaih lamh hnamv mingh an dorngc dorngx. Mv baac ih ndorm yie mbuo duqv haiz liuz, bun yie mbuo bangc kaux Ziouv, bun yie mbuo maaih lamh hnamv kungx yiem Ziouv hnangv. Zaangc Diex, jiex daaih nyei leiz-baaix, jiex daaih nyei hlaax nyieqc, jiex daaih nyei hnyangx, yie mbuo maaih ziex dauh maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, maaih ziex nyungc youh nzauh, ziex nyungc naanc zingh, bun yie mbuo zieqv duqv ih ndorm oc, yiem naaiv dangh baav hnangv, mv gunv a'hmuangx hnangv haaix nor, ih ndorm yie mbuo haih maaih orn-lorqc weic zuqc yie mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv Yesu Giduc. Ziouv, meih gengh hlo jiex. Meih maiv hnangv yietc dauh zienh, yaac maiv maaih yietc dauh yiem naaiv baamh gen dongh mienh zaangc nyei hnangv Ziouv. Zaangc Diex, mv daan yie mbuo baaux nyei nzung hnangv, Ziouv gengh hlo jiex nyungc-nyungc. Ziouv zeix yie mbuo daaih oix yie mbuo buoqc zaangc Ziouv. Mv baac Ziouv yaac fih hnangv nyei, Ziouv aengx oix yie mbuo caux Ziouv jiu tong. Laengz zingh Ziouv nyei en, meih hnamv haic yie mbuo, bun meih ndoqc Dorn njiec daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo. Yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo duqv sienx nyei mienh, yie mbuo gengh maaih nyungc orn-lorqc. Mv gunv baamh gen ziex nzunc mbiungc liemh zuqc yie mbuo, nziaaux buonc zuqc yie mbuo, mba'hnoi buonc zuqc, ziux zuqc yie mbuo, sic yie mbuo buangh zuqc fih hnangv, naanc zingh buangh zuqc fih hnangv nyei. Mv baac yie mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc yie mbuo hiuv duqv dingc gorngv naaiv yie mbuo yiem caamx baav hnangv. Ziouv laengz nyei waac dongh bun yie mbuo caux Ziouv haih duqv yiem, yie mbuo gengh haih duqv zipv taux wuov hnoi, Zaangc Diex. Ih zanc maiv gaengh duqv, mv baac yie mbuo hiuv duqv dingc gorngv yie mbuo haih duqv zipv. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Weic naaiv bun yie mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.